Staten i e Kolegio di Supervishon Finansiero, CFT, a haña e relato di ehekushon di presupuesto 2016 pa loke ta e promé kuartal. Despues di loke e agensia finansiero Fitch a konstatá, awor Staten mes ta haña un impreshon di e sifranan. Presidente di Komishon Permanente di Parlamento pa Asuntonan Finansiero a opservá e reformanan di gobièrnu i e forma ku a restrukturá e sistema finansiero públiko. Awor ku konosé sifranan di e promé kuartal pa loke ta kumplimentu finansiero pa 2016, por antisipá tambe si ta kumpli ku e normanan ku e propio gobièrnu a stipulá i si ta kumpli ku e défisit. Tin un défisit pa lokual sigur te aña 2015, ku mester tabata na 3.7%, nos a wak ku ya e aña ei a logra e norma ku a pone pa aña 2016, ku na lugá di 3.7 e défisit a baha te ku 2%. Nos ta mira un tekort, un défisit di pa promé kuartal di 0.3, si bo wak pa fin di aña esaki mester ta 2, e 0.3 aki ya ta mustra ku ta bou di norma di 0.5 pa kuartal i nos ainda ku diskushon mester bini. Setco ta bayendo riba un hopi bon kaminda i ku esaki tambe ya gobièrnu a bin ta pronostikando esaki lo trese kuné ku algu nobo nos ta bai introdusí aki na Aruba, lokual ta e voorjaarsnota. Awor aki mirando ku sigur ku Setco bo ta bai tin kambio di maneho, kambio di entradanan, sigur lo afektá e persentahe di défisit, ku esaki lo baha pasobra GDP lo bira un sifra mas haltu i ku p'esei tambe nan ta trahando awor aki na momentonan aki riba un voorjaarsnota i ku nos por trata e lei aki ohalá promé ku reses ku ta reflehá i ta duna e kambio di maneho ku ta bai tin den e presupuesto pa aña 2016. Asina e voorjaarsnota lo mester ta kla denter di 2 siman pa su tratamentu den Staten. Asina parlamentario Chris Dammers a informá. Asina mes, lo keda diskutí kon por mehorá e relato di ehekushon finansiero aki, ya ku algun sifra ta asosiá ku sierto temporada, segun parlamentario Dammers. Esaki ta sifra ku hasta por mehorá e relato.